Ngizamnika incwadi kaIsaya 43 iverse ka18. Yes. Kuthetha uYesu Kristu ngokwakhe. Uthi kubo Musani ukukhumbula kwamanje. Ningasakukhathaleli ke ngokwadlulayo. Ithi verse esezantsi phansi ngiyawukwenza ukutsha. Uthixo uthetha noSirayeli apha. Mamfundisi uNkosi. Kusemveni kwezehlo ezehlile. Uthixo ngoku ucebisa uSirayeli okokuba eluhambeni ba umadoda zikhona into ezifuna ushiywa. Yes. Igama lenkosi malibongwe. Uthixo ucebisa uSirayeli mamfundisi uNkosi. Okokuba eluhambeni zikhona into ezingafuna ukhathaleka. Igama lenkosi malibongwe. Wasuke wathi uThixo akumboni kuSirayeli ewe ucikidekile. Bamfundisa uNkosi udlule ezintweni. Itsho ingoma yakuthi ithi sidlule ezintweni. Udlule ezintweni uSirayeli. Wasuke wathi uThixo ngokokubona inxeba likaSirayeli adlule kulo ezintweni. Wathi uThixo ngokwakhe Musani ukhathalelo kwadlula. Musani ukukhumbula kwadlula. Ngokokuba mina ndinguThixo ngiza nokutsha kuni. Xa ndizawunika uba umfundisi ndawo ndifuna ukuthi mzi wako wethu zenilumke ukhathalela into zonyaka ophelile. Ingase xa singena ku-2023 sizama ulibala iphasti umzi wako wethu. Ingase xa singena ku-2023 okokuba uba umfundisi uNkosi wayekunyathele phi uba umongameli ayisabalulekanga. Uthi uThixo ngokwakhe libalano uthi uThixo ngokwakhe kuSirayeli ngenxa yokubona intlungu uSirayeli agqithe kuyo. Ngenxa yobona intlungu uSirayeli agqithe kuyo wavakalelwa uThixo ngokokuba bamreva uNkosi. uThixo uyavakalelwa. uThixo uyavakalelwa ngomthanjiswa. Wavakalela uThixo ngomthanjiswa sele besiza belinzile icebo ngoDavide kodwa uthi umbalelwa kwethu wathi akuvela kwaThixo. Umfundisi uNkosi Thixo uyavakalelwa ngomthanjiswa. Imessage yami kuni family yakho wethu Musani ukukhumbula kwagqitha. Okokuba ngaphakathi unamagquba awukabi ngomthanjiswa. Okokuba inhliziyo yakho ine-hums ihamba ibambe yagqitha awukabi ngomthanjiswa. Ithi imbali ithi yekani uYehova uyakusilwela ke thina siya kuThixo wakha. Ukholwa nje uneYehova ongakulwela. Nansi indawo.